Sekarang jam 6.53 petang di Dan Sabah. Kita berada Memang di gelap hutan. guys, totally gelap. Dengar bunyi cengkerik tuh, ini bukan soundtrack, ini ada real. Iya. Bangunnya ada gilat gua ada memasang video nito. Oh ya, ini pun musik lang extra. Masya Allah. Itu betul nih. Oris nih sini. Oke betul. Takut atau Ini betul. Kejam, tertingkap kau situ. Tertingkap kau. Menyampaikan sebab Takut terjadi kembali. kawasan ini Assalamualaikum and welcome back to my channel. Oke, pada hari ini video yang lain daripada yang lain sebab saya akan menceritakan dan saya akan menjemput dua orang untuk menceritakan kisah seram yang pernah berlaku dalam hidup mereka. Sebelum tu, subscribe. Oke, dalam kiraan 3 saya akan memanggil dua jemputan pada hari ini. 1, 2, 3. Halo. Oke, pertama sekali ini, Eliana. ini. Hai, saya Siti. Oke, hari ini saya akan bertanya kepada mereka kisah seram yang dorang pernah alami dalam hidup dorang. Satu saja. Kalau kamu mau yang banyak, subscribe dan komen di bawah kamu mau yang seterusnya. Oke, tanpa membuang masa, saya akan bertanya kepada tetamu jemputan yang pertama, yaitu Elena. Oke, Elena, ceritakan kisah seram yang paling seram pernah berlaku dalam hidup kau. Oke, masa tu napa tu kan kejap. Dia macam lucu tapi seram. Masa tu di asrama, masih sekolah menengah lah. Masa di asrama, nama sekolah dirahsiakan. Masa tu saya berumur, saya tingkatan 4 lah masa tu. Biasalah kalau tingkat asrama ni kan kita perlu stay up untuk buat revision untuk setiap exam lah macam tu. Lepas tu saya punya housemate masa tu sudah tidur, jadi tinggal satu orang lagi lah. Lepas tu tiba-tiba dalam jam 2 macam tu, masa study tu, masa tu Pada jam 2. ya jam 2, masa tu jam 2 sudah saya dengar ada bunyi someone potong kuku di tandas. Itu betul nih. Betul nih. Oris nih sini. Oke betul. Takut atau Ini betul. Kejam, tertingkap kau situ. Tertingkap kau. Jadi itulah kisah yang seram pertama, kisah yang pertama yang pernah berlaku dalam hidup saya lah. Ada. Iya, kan kalau di macam yang tik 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 dibilang badan tandas bergema gitu suara tuh kan. Itulah jadi seram lah kan. Jam 2 siapa yang potong kuku juga turang saya sana bilik kan. Jadi masa tu first time kan dengar benda-benda yang bunyi-bunyi macam tu. Jadi mula-mula ingat macam mungkin itu titisan air lah, tik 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 macam tu. Jadi cerita di sebalik kisah potong kuku tu, adakah sebenarnya kisah yang benar yang berlaku yang berkaitan dengan potong kuku tu? Ya, rupa-rupanya pernah juga ada student yang pernah mengalami benda yang macam tu. Kalau dorang stay up kan mesti ada bunyi potong kuku. Pernah tu bukan pakcik. Security. Jom, saya rasa, maaf guys, saya rasa lucu sambil cerita. Oke, teruskan. pada detik saya sejak Tapi memang seram gini, tengok CCTV. Tapi memang seram lah kalau betul di real life, tapi memang seram lah. Kalau kasih cerita memang tidak seram kan. Itu pakcik security cakap, memang ada kejadian yang selalu berlaku, yaitu potong kuku ataupun bunyi jatuh guli dari tingkat atas kan. Dia akan macam tiga bunyi saja tik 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 macam tu. Mungkin bagi saya seram lah. Kalau kamu rasa seram bukan? Rupanya yang kau cerita tu, rupanya dulu memang ada pelajar pada zaman dulu. Ini yang dia cerita saya lah, saya tolong dia kasih sampai balik. Rupanya dulu tempat tu ada satu orang kawan dia ni, memang dia pengacau lah. Masa kawan dia tu tengah study, kawan dia ni selalu takut-takutkan dia dengan bunyi potong kuku, dengan guli, dan mungkin makhluk tu pun dia terbiasa dengan perbuatan kawan dia tu. Jadi bila kawan dia tu selalu kacau kawan dia, makhluk tu pun lama-lama dia ikut benda tu. Dia akan bunyikan potong kuku, guli. Kalau sudah jam 2 begitu,
sebab dia akan kasih takut student-student yang stay up lah. Hmm. Kan itu kan aku Betul, cerita. iya, iya. Jadi pengajaran daripada cerita nih saya rasa jangan kita takut-takutkan kawan kita, jangan kita pura-pura kasih takut kawan. Ya. Begitu, sebab benda tuh, makhluk tuh sendiri dia akan ikut apa orang yang stay di sana tuh buat. Dia akan ikut perangai ataupun menyerupai makhluk tuh. Itu yang apa yang saya pernah dengar lah. Tapi Ya. betul kan cerita betul, tuh. betul. Jadi jangan kamu kasih takut-takut kawan kamu, oke? Bergurau tuh boleh tapi berpada-pada. Ya, betul. Itu cerita daripada Eliana. Kita dengar pula cerita daripada Siti yang mana saya dengar dia ini sangat banyak mengalami kisah seram. Hmm. Betul tak Siti? Betul. Tapi saya takut menyampaikan sebab Takut terjadi kembali. kawasan ni Ayo. Guys, sebenarnya kami betul lah guys. Sekarang nih jam kejam. sekarang jam 6.53 petang di Dan Sabah. kita berada Memang di gelap guys, hutan. totally gelap. Dengar bunyi cengkerik tuh ini bukan soundtrack, ini ada real. Yes. Oke, tanpa membuang masa kita dengar cerita dari Mbak Siti pula. Oke guys, kalau dari saya sendiri hampir sama kisah dengan Eliana. Di asrama juga nama sekolah dirahasiakan, tapi cuman itu pun saya stay up juga, tapi saya bukan belajar. Oke. Saya bukan belajar time tuh. Ini ikut main nih guys. Time tuh guys, time tuh saya pergi cuci, pergi sidai kain guys. Ya aduh. Saya merasa Lucu gini kan. Habis sidai kain lepas tuh. saya pergi sidai kain nih malam-malam. Hmm. Dalam area jam 12 jam 1 lah macam tuh. Karena kalau budak asrama memang biasalah tuh tidur lewat malam macam tuh. Tapi bukan stay up, saya bukan stay up time tuh. Guys, lucu cerita. Maaf banget yang kecuali seram, oke? Lepas tuh, time tuh sidai kain tuh. Kami punya pintu bilik asrama tuh. Dia tidak boleh kunci, bah. Dia tidak boleh kunci. Jadi tapi dia boleh tutup rapat juga. Cuma dia tidak boleh kunci dia punya Pintu tombol. bilik kamu? Ya, tidak boleh kunci. Time saksi sidai kain tuh, saya heran. Maaf guys, tadi ada gangguan, dorang ada merasa something yang tidak payah cerita lah, oke? Kita akan teruskan cerita ini, tapi kita akan pindah tempat sebab kami akan pindah di tempat yang Lebih lebih ramai orang. Seperti ini rasa tempat nyaman. memang agak sedikit seram, bukan lagi sedikit tapi memang seram. Jadi kami akan pindah di tempat yang lain. Aduh, di mana itu? Masya Allah. Kau Pintu bilik kami tuh, masih dari kain? ya saya sidai kain time tuh. Lepas sidai kain, saya mau masuk bilik balik bah, tapi saya rasa pelik sebab pintu tuh kan dia jarang-jarang boleh terkunci sendiri. Jadi saya heran kenapa pintu tuh dia boleh berkunci sendiri. Sana saya mulai rasa takut lah sebab semua rasa punya roommate time tuh sudah tidur. Saya sejauh yang belum tidur sebab saya pergi sidai kain time tuh, belum juga ngantuk time tuh. Tapi ada juga orang stay up dekat bilik prep, tapi Belum kami berjauhan lah dengan kami saya punya bilik. Lepas tu saya heran kenapa pintu tu boleh berkunci sendiri. Jadi saya tarik nafas, saya tunggu dulu dekat ampayan kejap. Dalam 1 minit 2 minit berdiri. Tidak juga lah berapa lama. Saya coba untuk tiga kali saya buka tombol pintu tu, masih tidak dapat. Saya coba kuatkan diri saya. Keempat kali saya pulas tombol pintu tu, baru saya dapat buka. Di sana macam ada something dekat macam bilik ampayan tu. Macam dekat bilik ampayan tu, kan kami punya ampayan dia bertembus dengan bilik sebelah. Bertembus dengan bilik sebelah. Bertembus dengan bilik sebelah. Jadi orang sebelah macam tu boleh share batu ampayan. Tapi macam merasa heran lah kan kenapa, sebab bilik sebelah sudah tidur. Saya pun tempat kami pun sudah tidur. Cuma saya yang bangun time tu. Tapi saya nampak di bilik sebelah tu ada yang berjalan pergi ampayan juga bah. Jadi memang mengherankan. Saya rasa dalam hati saya, oh kali dia yang pergi kunci. Tapi mustahil juga kan sebab dorang semua sudah tidur. Jam berapa? Dalam jam 12 jam 1 lah macam tu. Masih awal lah dikira awal. Tambah juga disikain nih guys. Saya sidai saja guys. Oh, Jangan contohin. Ya, memang asrama memang menyeramkan. Tapi itu antara
Jadi sebenarnya siapa yang kelibat tuh? Misteri batu. Misteri Ya, lah. misteri itu Oke, yang Remang. tidak tahu sebab Remang, semuanya roommate saya sudah tidur, bilik sebelah pun sudah tidur. Oke. Jadi kisah asrama itulah yang paling seram saya rasa. Itu. Dan ada lagi banyak di tempat kerja saya. Itu yang Tapi paling itu- Tapi ini yang paling bikin takut lah. ini yang paling seram. Dan kisah seram dia yang lain banyak lagi diucapkan. Banyak lagi. Kita akan ceritakan di next part. Oke, sebenarnya saya tidak plan pun untuk share cerita seram, tapi tiba-tiba saya teringat satu benda. Ini asrama juga, since sedang share pasal asrama. Kamu mau dengar? Mau Masa ni sebelum ni saya tidak pernah tinggal asrama, tapi masa form 4 saya tinggal asrama, dan ini adalah first time saya tengok histeria. Jadi kami ni buat perjumpaan di first time saya tengok sendiri macam mana histeria tu berlaku. Masa ni di tandas perempuan. Jadi masa dalam tandas sebab dia punya muka time tu dia tutup gini, lepas